Kali ini kita lagi ada di Jurong Bird Park. Di mana, Dek? Di Jurong. Lagi kayak Jurong itu kayak itu kan. Kayak kebun binatang kan. Cuma isinya burung semua. BTW di Singapura panas. So hot. Mau beli tiket masuk. Oke, gimana kabar kalian? Baik-baik saja. Semoga semangat nonton vlog aku. Ini part kedua di Singapura, ya kan, Dek? Senyumnya jelek banget. Buat kalian yang nunggu aku main game, ada itu namanya kode keras cewek. Kak berapa ya? 9 kali. Oke. Mau antri ya. Antrian panjang. Jangan lupa subscribe channel aku dan Emmanuel Gambo. Buat kalian pendatang dari channel ini, perkenalkan nama aku Emmanuel dari channel Armando saya 24. Dan klik subscribe ke bawah kalau kalian mau ingin terusin nonton vlog ini, dan jangan lupa like and share. Oke. Aduh, abangku sering ngompol tidur.